Bevañ a reomp er mare dañjerusañ ha dibarañ en istor ar bed. N'eus forzh petra a vefe ho palioù, pinvidikaat pe kavout mignoned nevez, ho trec'h en ho puhez a vo hervez an doare ho pezo da gomz ur brezhoneg mat. Er video-mañ e vo roet deoc'h da gompren ha da anavezout penaos e tro ar bed hiziv an deiz hag an darempred a zo etrezañ hag ar brezhoneg. E 2022 e c'hellit dont da vezañ ur brezhoneger a-zoare. Un amzervezh a enkadennoù eo a vevomp enni. Muioc'h-mui a beorion a vez e pevar c'horn ar bed hag ar binvidion a samm bernioù arc'hant brasoc'h-bras. An embregerezhioù privez evel Google, Amazon, Facebook ha re all zo erruet kreñvoc'h eget kalz stadoù o-unan. Dre-se, digempouezañ a ra ar bed an darempredoù etre an dud hag etre ar pobloù. An enkadenn ekonomikel nevez degouezhet e 2020 gant kleñved-red ar C'hovid naontek a laka an darvoudoù da vont buanoc'h-buan hag ar bed da cheñch ken buan all. Gant-se en em gavo disheñvel a-grenn ar bed war-lerc'h. Ouzhpenn, benvegoù modern evel Internet hag a ra d'an titouroù ha d'ar c'heleier mont kalz buanoc'h o deus cheñchet hon doare da vevañ ha da zeskiñ. Pa c'hoarvez un darvoud bennak e pennal ar c'hevandir e c'heller en gouzout teir eurvezh diwezhatoc'h. Pa vez lavaret gant ur prezidant Anmerdiñ a ran ma fobl e oar ar bobl-se en he fezh ar pezh en deus lavaret un eurvezh diwezhatoc'h. Gant Internet ivez e c'hell pep hini deskiñ istor ar bed, ar broioù, ar pobloù, ar gizioù, ar sevenadurioù pe ar yezhoù. Evel-se en em gav ar brezhoneg skignet war Internet ha klevet e vez anezhañ dre-holl war ar voul-douar hiviziken. Pep hini a c'hall deskiñ istor Breizh, kaout keleier deus Breizh, deskiñ brezhoneg ha kement zo. En ur bed a warc'hoazh cheñchet e tigresko galloud kreizennet stadoù zo, evel ma tigresk an harzoù a-wechall etre stadoù zo. Bro-C'hall, da skouer, n'eo ket mui Bro-C'hall kement-se. Digor eo d'ar seizh avel hag ar gwir a zo da vevañ e-giz hon eus c'hoant e Bro-C'hall. Evel-se ez eus ar frankiz d'ar geodedourien dieub d'en em lakaat da gomz brezhoneg ha da stummañ kumuniezhoù brezhon a c'hall mat bezañ anvet breton, breizhek, breizhat pe brezhon. Ar galloud a zo ivez da bep hini da binvidikaat dre ma c'hall pep hini deskiñ, krouiñ, embann hag eskemm. Ur chañs a zo dre-se evit ar bed warc'hoazh d'en em vrezhonekaat. Breizh, evel kavell orin ar brezhoneg, evel ur stivell o strinkañ dour, a strink moull ar spered brezhon war ar bed a-bezh e-kreiz levenez ha dudi. Strolladoù nevez a dud en em daol un tammig e pep lec'h en-dro arouez ar Vrezhoned nevez, ar banniel gwenn-ha-du savet uhel. Dispac'h an ardivinkoù niverel en deus kevreet ar bed en linenn ha digoret dorioù ouzh krouidigezhioù liesseurt bras-meurbet. Biskoazh gwelet en istor mab-den. Ober gant ar brezhoneg a ro an tu da bep hini d'en em gompren a-drugarez d'ur yezh resis hag anavezet ganto. Dre ar brezhoneg e teu dezho un anaoudegezh ledan eus darvoudoù ar bed, en o zouez deskadurezh yezhoù all evit o flijadur, kement hag ostilhoù a-bouez evit gallout pinvidikaat e-pad e vuhez. Studial ar gwir, an ekonomiezh, al lezennoù ar marc'had, da skouer. Dre Dre ar bed a-bezh e kaver kumuniezhoù brezhonegerien prest da sikour ac'hanoc'h da ober traoù nevez pe da arnodiñ ha tañva ar vuhez e broioù all. Da skouer, er Stadoù-Unanet, er Vietnam, broioù eus Afrika, en Aostralia, en Europa, er Brezil. Ar Vrezhoned zo amañ evit ho tegemer hag ho lakaat da vrasaat, dre zeskiñ hag ober anaoudegezhioù nevez talvoudus. Bezañ bev zo bevañ, bezañ galloudek zo galloud. Hag e-se e lavarer hep faziañ eo galloudek ar brezhoneg dre ma c'hall.